Byenveni pour swiv Nouvel Spor. Ozordi nou konmans avek nouvel nasyonal, kot nou vwar handball. En delegasyon 34 dimoun pou kit pei Lendi apremidi pour al Lazanbi pour partisip dan konpetisyon Challenge Trophy. Sa lannen, sa konpetisyon organize par Federasyon Handball Enternasyonal, i pour bann fiy, e Sesel pe ganny reprezante avek de lekip fiy anba 18 an ek anba 21 an. Yer, dan en rankont avek bann paran kot Palais des Sports, delegasyon ti resevwar zot bann tiket avyon ki tou in finanse par IHF. Avan sa rankont yer pour resevwar zot tiket avyon, bann zwer handball, lekip anba 18 an ek anba 21 an, ti pe antrenn omwen trwa fwa par semenn. Yer, kot Palais des Sports, pa ti zis prezant zot avek zot tiket, me ti osi loportinite pour Federasyon Handball Sesel rankontre bann paran bann zwer ki ti pe deplase. Yer, en gran akonplisman pour Handball Sesel e pour vin pli bon ankor si nou de lekip i fer byen, bat enn de lekip e ganny en meyer pozisyon. E mon krwar nou de lekip i kapab fer, vi ki menm si avan ti dir pour al Sid Afrik in cancel, bann zwer pa'n zanmen give up, nou kontinyen train, nou pare, nou konnen ti pou fer, nou kontinyen practice, e la mon krwar tou de lekip in pare, e sa de coach in fer en louvraz ase byen. I pa premye fwa ki Sesel i partisip dan sa konpetisyon Challenge Trophy. Lannen pase bann garson ti ale e sa lannen konpetisyon i zis pour bann fiy. IHF, Federasyon Handball Enternasyonal, pe organiz sa levennman touzour dan lavil Lusaka, Lazanbi. Annefe, sa konpetisyon ti pou organize par Sid Afrik, me avek menas sekirite, IHF in pran desizyon pour bouz sa konpetisyon ankor enn fwa Lazanbi, kot tou ti byen pase lannen pase. E laba i bokou pli an sekirite pour sa bann zenn. Kote sekirite, nou'n fini ganny konfirmasyon ki tou bann atlet pou an sekirite akoz vi ki bann garson deza ale lannen pase, e menm landrwa kot zot garson pe reste osi, bann fiy osi pe reste laba. E nou'n fini dir, parey mon'n dir oparavan, landrwa i ase oke pour bann manrmay ale. An tou, i annan 10 pei ki pou partisip dan Challenge Trophy, parmi, zis pour nonm enn de, i Lesotho, Zimbabwe, Sid Afrik, ensi byen ki pei organizater Lazanbi. Lantrener lekip juniors anba 18 an i Tony Horter e pou ganny asiste par William Adjibois. E ler ou pe gete lantrennman li menm, in deroul ase byen akoz manrmay deza pe zwe dan klib osi. E sa training ki nou donn zot i en plis pour zot. E parey zot pe compete dan bann Sanmdi, e menm zot pe zwe parmi bann adilt dan Sanmdi, vi ki nou annan zis en sel lig. Me selman mon konnen zot pou fer li, zot pou kapab zwe. Apre osi dan lekip in deza annan bann zwer ki'n al CJSOI 2 an pase, be mon konnen zot pou kapab fer li. Zisteman, ou krwar en tel konpetisyon organize par Federasyon Handball Enternasyonal i bon, ki vize ver zenn? Yes, be ler ou pe gete handball dan Sesel li menm li, kekfwa lizye pa ganny mete la bokou. Be selman ler ou pe gete selman federasyon ki ler ou pe gete bann zenn, i benefisye bokou, sirtou bann konpetisyon enternasyonal, sirtou dan Zone 7 li menm, CJSOI li menm. E mon konnen pour dir handball pou grandi a lavenir. Well, konman en zenn, ekspektasyon en pti pe o, vi ki i pa en ta letan ki nou'n train osi avek konpetisyon, i pa pou parey isi Sesel. Nou ekspekte en bon rezilta avek manrmay, nou'n train, nou ekspekte tou keksoz i al byen parey nou, nou'n plan isi. Tandis ki lekip fiy youth anba 21 an, lantrener i Emmanuel Larry e asistan Merose Sinon, ki li osi i pou zwe rol sef delegasyon. Letan ou gete nou preparasyon, i pa ti tro move li, akoz o konmansman nou'n travay en bon pe, me selman parey letan pour travay isi anndan dan Palais des Sports ki nou ti koup en pe, be selman at the end nou ti bezwen al deor. Me selman parey mwan mon pe dir ou ki mon bann zanfan in pare li. Konpran? Letan nou pou ariv laba, selman le problenm sa lannen nou annan nou zis en fiy ki en pe gran, nou ti kapab ganny nou de oubyen kat fiy ki en pe gran, kot nou ti kapab fer pli byen ki sa. Konpetisyon Challenge Trophy i konmanse dan lavil Lusaka apartir le 12 Zen e pou terminen le 16 sa mwan. Mon satisfe akoz prezan i fer li tou le 2 an, i vedir tou le 2 an, parey la, sa lannen bann fiy fini, konmsi bann ki anba 20 an i fini, sa bann ki anba 18 an i mont anba 20 an. Prezan nou bezwen travay avek sa bann ki nou travay en lot lekip. Sa i en bon linisyativ ki konpetisyon, Federasyon Enternasyonal in fer pour handball. Nou pe al all out pour nou zwe, pour nou win, pour nou ganny sa konpetisyon akoz nou'n train pour nou gannyen. So nou pe ale pour nou win. Eski ou krwar en tel konpetisyon i bon pour bann zenn pour devlop plis dan handball? Wi, en bon konpetisyon. An tou, delegasyon Sesel kot sa konpetisyon ki vize anver devlop handball parmi bann zenn pou annan 34 dimoun. Zot pou kit pei Lendi tar apremidi. An se ki konsern atletik, demen apartir 9 er bomaten pandan en rehearsal pour sanpyona atletik enterskoler pour bann lekol ki pou fer kot Stad Linite. Foutbol pou kontinyen, lekip St John Bosco ki ti rat promosyon premye divizyon sezon pase pe pran sa konpetisyon lig tranzisyonnel konman en bon preparasyon pour zot kapab fer pli meyer dan lig dezyenm divizyon ler i konmanse an Out. Yer, St John Bosco ki baze Pointe Larue ti skor de fwa kont Anse Royale, lekip ki depi son larive dan dezyenm divizyon pa pe mal debrouye. Tou de lekip ti'n antre dan sa rankont avek bi ki zot kolekte 3 pwen. Alor pour konmanse, se ti en pti pe presyon sorti kot Anse Royale an ble ki menase pour eseye trouv sa premye gol. Dan lot kote, Palais, se ti move finisyon ki gat parad la sa de lekip ki sirman ti pe fer en bon performans, menm si ziska la ti napa gol. E lafason ki sa rankont ti pe ale, ti les krwar ki ti pou napa gol la dan sa premye lanmwatye. Me sa lekip an rouz, St John Bosco, ti'n gard keksoz tar dan sa rankont, 41yenm minit zwe, ler ki kip Trevor Celis, li zis pran lesey Julio Edmond, aranze pour Kelson Britis, li pa donn kip Trevor okenn sans la ouver skor dan sa rankont, ti'n ariv 1 lo 0, sa ti osi skor premye lanmwatye, kot la St John Bosco, se li ki ti annan en pti pe sa rankont. Dan dezyenm lanmwatye, ti'n pran St John Bosco selman 3 minit dan zwe, vedir 48 minit zwe, ler ki Britis i sap laliny offside trap Anse Royale, dezyenm gol Britis, vedir la St John Bosco, se zot ki en pti pe an kontrol sa rankont, ti'n ariv 2-0. Avek sa de gol, sa lekip an rouz ti reste en pti pe byen dan zwe pour Anse Royale esey tap tou fason pour zot kapab esey trouv petet en gol konsolasyon pour zot mont avek dan leo, me sa pa pou vini. St John Bosco i fer sir ki sa de gol i kit zot byen dan sa rankont. Donk, apre 90 minit zwe, skor final sa rankont, St John Bosco 2, Anse Royale 0. Fransman, mis ti alaoter. Pandan ler ou pe get mannyer nou zwer, nou zwe, fransman, nou oke. E pou espere ki nou kontinyen avans lepa, vi ki konpetisyon pa konmanse an Out. E fer sir ki nou la, nou retourn dan training e nou pouse menm. Eski ou ti pe ekspekte ozordi met sa de gol? Non, fransman, konmsi, vwala, in arive, mon skor, mon remersye mon lekip pour pous mwan. Osi mon la pour mon met lankourazman pour tou bann zenn zwer osi, la. E mon ankor zenn osi, espere mon fer pli byen, la. Nou reste touzour avek foutbol, kot nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. Dabor Stad Linite, kot dan lig tranzisyonnel pour bann lekip premye divizyon, i annan Okap ki'n perdi 1 gol lo 0 kont Foresters. E apre, dan lig tranzisyonnel trwazyenm divizyon, ozordi Rovers in fer viktwar 4 gol lo 3 kont Beau Vallon. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen dan lig tranzisyonnel bann lekip premye divizyon, 5h30 lo Stad Linite, Victoria City pou zwe kont Saint Louis. Federasyon Bodybuilding pou organiz son premye konpetisyon pour sa lannen, e sa pou fer Sanmdi le 15 Zen, apartir 7h diswar dan auditorium kot Liniversite Sesel, Anse Royale. Parey labitid, sa premye konpetisyon i pour bann novis selman. Komite selebrasyon Lazournen Nasyonal in deside ki sa lannen nou fer en aktivite fizik an menm tan ki nou pe selebre. Komite pou organiz en semi-maraton le 17 Zen, 5h30 apremidi, e la pour en lakours plito dan plato. Nou pou annan plis detay lo sa levennman dan nou prosen bilten. Ebyen, sa bann parol ankourazan sorti kot Prezidan FIFA, Gianni Infantino, in anmenn nou alafen Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou parey labitid. Mersi pour ou ki'n swiv.